ນະມະທໍຣະຕະນະຕິຍະສະຂ្ញុំພະອະມະຈາສົມເດຄໍາບັງອັນຈະລີນະມະສະການຕິດດາຈຸມປູຈຸມໃບນະປະຕຣາຍຣາດດາວິສກະໄດກະດົກໃດກະກະຣານະປົງກະປູຈິບັນຕໍຕິດຕິດນີ້ຂ្ញុំກະຣະນານັກບານເລືອກໃນຈິດະຈມູນີ້ກະຮູດທະມິກະຈິດະຈິບັນຕໍຕິດຕິດໃນຂ້ອງອະໄຕຕະການປະບາດປຸມມະຕວດສາຍເດສໍາບັດນະໂກປະຍຸນະໄຊ ព្រះពោធិសត្វព្រះអង្គទ្រង់បដិសន្ធិក្នុងកំណើតនៃមិគជាតិជាស្ដេចមរឹកក្នុងកណ្ដាលព្រះពោធិសត្វប្រសូតចាក់ផ្ទៃពមៀតតាមមានពណ៌ដូចជាពណ៌មាសភ្នែកទាំងពីររបស់ព្រះពោធិសត្វដូចជាក្របនិកាយមនីមានរូបសម្ផស្អាតព្រះបរមពោធិសត្វមានបរិវារចំរោម 500 ឈ្មោះថានិករុទ្ធៈមិគៈរាជដែលជាស្ដេចមរឹកនៅក្នុងព្រៃក្នុងកាលនោះក្នុងទីមិនឆ្ងាយអំពីកន្លែងនិករុទ្ធៈមិគៈរាជស្ដេចមរឹកនឹងមានមរឹកមួយក្រុមមួយវងធំទៀតឈ្មោះថាវិសាខៈដែលមានបរិវារ 500ដែលគ្នាស្រ័យទៅក្នុងព្រៃចិត្តគ្នានឹងសម្បីវិសាខៈមរឹកនោះក៏ជាមរឹកដែលមានពណ៌សម្បស្អាតដូចមាសដូចគ្នាក្នុងសម័យនោះព្រះរាជាបបាទពារាណសីគឺព្រះរាជាបរិភោគសោយនិស័តមរឹកខ្វល់ខ្វាយក្នុងការសម្លាប់មរឹកយកទៅធ្វើនៅក្រយាស្ងោយថ្ងៃណាដែលព្រះរាជាសម្លាប់មរឹកមិនបានមនុស្សចាប់មរឹកមិនបានព្រះរាជានឹងក៏ ពំបានសោយនៅអាហាររបស់ខ្លួនទេធ្វើឲ្យអ្នកនិគមនឹងលំបាកនាំគ្នាទៅចាប់មរឹកចាប់អីដើម្បីយកមកចូលនៅក្នុងវាំងរបស់ព្រះរាជានៅក្នុងកាលនោះនៅពេលដែលព្រះរាជាលំបាកក្នុងការស្វែងរកសាច់មរឹកសម្រាប់ធ្វើនៅកយ៉ាស្ងោយធ្វើឲ្យពពួក អ្នកនិគមអ្នកជនបត្តិលំបាកក្នុងការធ្វើកិច្ចការងារទាំងពួងព្រោះព្រះរាជាពួកអ្នកស្រុកអ្នកនិគមប្រជុំគ្នាទៅក៏គិតថាយើងនឹងតែកែនប្រមោមរឹកទាំងឡាយហ្នឹងឲ្យមកនៅក្នុងព្រះរាជឧទ្យានរបស់ព្រះរាជាក្នុងកាលនោះពពួកមនុស្សទាំងឡាយក៏ដាំបន្លែខ្លះធ្វើនៅកន្លែងតម្កល់ទឹកខ្លះដាំស្មៅដាំអីខ្លះសម្រាប់ពពួកមរឹកទាំងឡាយ ស៊ីនៅក្នុងរាជឧទ្យានក្រោយពីពពួកមនុស្សទាំងឡាយបានរៀបចំដាំបន្លែជាចំណីរបស់មរឹកក្នុងឧទ្យានរួចហើយក៏រៀបចំស្រះទឹកមានផ្លូវបាត់បើកចេញចូលសពគ្រប់បែបយ៉ាងចឹងទៅពពួកមនុស្សទាំងឡាយនឹងបាននាំគ្នាចូលទៅព្រៃពត ព្រៃពតភ្នំដេញប្រមោវងមរឹកទាំងឡាយនឹងដេញមកចូលក្នុងព្រៃឧទ្យានរបស់ព្រះរាជានៅក្នុងកាលនោះពពួកមរឹកទាំងឡាយខ្លាចមរណភ័យមកដល់ដែលត្រូវពពួកពងមនុស្សយាដំបងយាតាវធ្នូសពគ្រប់បែបយ៉ាងនឹងឯងក៏បាននាំគ្នាស្ទុះរត់ចេញអំពីជើងភ្នំអំពីព្រៃនឹងទៅតាមមនុស្សទាំងឡាយដែល គេពពួកមរឹកទាំងឡាយចូលនៅក្នុងព្រះរាជឧទ្យានរបស់ព្រះរាជានៅក្នុងកាលនោះពេលដែលមរឹកទាំងឡាយចូលមកក្នុងឧទ្យានព្រះរាជាហើយច្រើនមរឹកនោះបានមួយពាន់មរឹកតែមាននិករុទ្ធៈជាស្ដេចមរឹកនិងវិសាខៈជាស្ដេចមរឹកនៅកដានៅពេលដែលពពួកមនុស្សទាំងឡាយគេបានកែនគេបានរៀបរាប់ ប្រាប់គ្នាថាយើងនឹងទៅគាល់ព្រះរាជាក៏ចូលទៅគាល់ព្រះរាជាថាបបិទព្រះអង្គបានចម្រើនពួកខ្ញុំព្រះអង្គបានកែនពពួកមរឹកទាំងនេះយកមកទុកក្នុងរាជវាំងរបស់ព្រះអង្គនៅក្នុងព្រះរាជឧទ្យានព្រះអង្គត្រូវការយ៉ាងណាក៏ចាប់ចាយយ៉ាងណាចោះពួកខ្ញុំព្រះអង្គទាំងឡាយរវល់កិច្ចការងារមានកសិកម្មកុរកកម្មចិញ្ចឹមជីវិតច្រើនចឹងទៅចាប់ពីពេលនោះមក ព្រះរាជាលែងទៅរើរឿងពពួកអ្នកស្រុកអ្នកនិគមទៀតថា
ban oi popu amat popu net twer ma hope knong ben to chap marak yok ma twer ma hope chiring ro pe chan te na pe dae popu net dae to chap marak nung to chap ku prai pruin pong dom bong pong popu marak tang lai nung pe dae kuin dom bong pruin nung pay rut chuan chung kneen the knong rachel chin above pretty chin nung ngai moi pretty chill tot mo kuin marak tại pi đã miền bờ sông bờ sát đôi chim mía chân tay có bờ chia cho má có mà đặt nắng chè này chơi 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 lòng chơi mồi bờ chia các bạn pô liệp rạp than anh chị snack ngày mà đặt rứ mà đặt nắng trăng này cột thẹ mà đặt trăng bên xa khạ mà đặt có práp bờ chia thả bò bật ra sao thì tiếp nhom chia snack chia bờ thiên nơi bờ bụi mà đặt Prechia ban ao ya pay, da marak tang pinang. Chap tang on pinang mok, visak hat marak nang, nikro tat marak ban, pachum kni at hai. Pasan chia papu manu. Kay mok, da bay chap marak. Dai tung bong, dai prun, dai snat, where I marak nang yu pay. Baba rot slan slan, chunk that wain kni. Na da wain, na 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 nang. Đại cho tất cả lại rung trong phơi tại mà đón ở kia sầm lạp tại mà đón tới chập bị pê nâng má ven mà đập ngày mùi cái đó mà đập ni sky lang cầu tại đó mà đập nô chân tay ngày mùi tại đó mê mà đập nhì đè tiệp nâng sầm ra côn chi mà đập đè biển cô có mà đập nhì nâng kịch hà khluôn biển cô chật sầm ra côn ឯ ខ្លួន នៅ ក្នុង វង មរឹក របស់ វិសាខៈ ក៏ ចូល ទៅ ប្រាប់ វិសាខៈ ជា ស្ដេច មរឹក នឹង ថា វេន រៈ រៈ វេន របស់ ខ្ញុំ ម្ចាស់ សូម អ្នក ដតី ជំនួស ខ្ញុំ ម្ចាស់ ខ្ញុំ ម្ចាស់ មាន គួរ ចាំ ខ្ញុំ ម្ចាស់ ប្រសូត ចាក់ គួរ សិន ទើប ខ្ញុំ ម្ចាស់ នឹង ចូល ទៅ ដល់ វេន ជា ខាង ក្រោយ វិសាខៈ មរឹក នឹង ក៏ អត់ ព្រម Out prom tavain the bonnet near trout at tow, near the time and I jumped wind the bonnet man day. The knong can of me, Marakno, man I chow the bung, which I cat that is like Marakno pan, got chow the rock, nickroot hair. Dai jeers like Marakno knee, nickroot hair katan, twam and I. At my eye, never bang bar a may milk, uncle man. ដើម្បី តែ ប្រយោជន៍ ខ្លួន ឯង ទេ គឺ ដើម្បី បាន ប្រយោជន៍ ដល់ ពពួក សព្វ សត្វ ទាំង អស់ ដែល មាន នៅ មេត្តា ករុណា មុទិតា ឧបេក្ខា ដើម្បី ប្រយោជន៍ ពេល នេះ មេ មរឹក នេះ ឯង គឺ ដល់ នៅ សេចក្តី ទុក្ខ កវល់ កវាយ កាក់ ទុក្ខ ចឹង ហើយ បើ វា អាត្មា អញ្ចឹង ចេញ មិន មាន អ្នក ដតី ណា ដែល អាច ជួយ មេ មរឹក នេះ បាន ទេ ព្រះ ព្រម ពុរិស័ត នឹង ក៏ យល់ ព្រម ចំពោះ mê mà đặt nâng tay thà châu nẹ tới cho tộc ở nhóm chi nẹ đò vên đâm bay châu tới cả lại ruộng trồng phơi bà rong bồ đề sát cả đai châu tới mê trồng phơi chi nẹ sầm lạp sát cả lại sát bị khiệt nâng khơi bà rong bồ đề sát tới đăng thà mà đặt từng pi nâng bà địa chi ỏi ập hay hai bà dương sầm lạp bà chi miền tu mình hiện sầm lạp bà rong bồ đề sát Châu từ coal bơi chia, nãy bây giờ coal tới cái tu bơi chia tam, rương rải nương tới bơi chia đắng bơi chia dương mờ, nãy bây giờ bơi chia dương mất khơi, nị cột hẹ mà đắc nương cầm bông tài, nơi cái lề ti liền đài cái trời bị khiết nương có xua thay, nẹt chia sạch mà đắc, hạt ấy của nẹt một căn ti nị tiết, nhóm bạn ao giờ thấy đó nẹt hai. Hạt ấy của nẹ mình prom châu từ căn tì từ tây hạt ấy của nẹ châu mà rót sẽ cái đấy sập nương tiệt bề chia trả nẹ sập văn mỹ cà ri chia mà đặt để miền bò mía sầm bay bắp bùa mà nuốt tăng lai khơi nẹ có trời o đặt mà đặt nương có ba nó riệp rọp prap từ bề chia thà bỏ bật bề sầm tì tê nhom bỏ ăn mà cha trời bàn ao ạ phê chỉ vật đào mềm mà đặc nhì môi đặc miền cô chỉ bên bề đẹp đặc bờ mềm mà đặc nô
Nhầm khơi bê mở đặc nhì nô đo nơi sẽ có đầy tốc Phải cơ đọc sẵn cọt hai Tớ nhầm dọc chỉ bất đặc bọc nhầm chạm mở chùm nô Còn tớ sẽ đạch mở đặc nâng riêp rọp rạp chẳng bởi chìa có bố thà Nhầm mặt đại khơi xong bây tớ bộ bộ Mà nô nà đặc nhầm thlọp thlọng cát mà mặt đại khơi Đó prôm tớ đại khăn tay mê ta nâng cả rà nà xong bây nhạc chìa sát xa Nhạc bài chỉ sát đại sẵn bố tại đời mê ta cả ra nà châm bố rương đi Tớ thơ ở nhóm trẻ thả lạc nhóm ai ập hay tại đời mê mà rực nó cho Bởi chế bàn ai ập hay tại đời mê mà rực nâng Sẽ đạch mà rực bố tha bố bất bà sa mạng tỷ tê Tu bổng cung tiếng bí có bàn ập hay hai mê mà rực có bàn ập hay hai ta mà rực ra bì nông Nâng bàn ập hay đôi mà đại tư Bởi đây chia tra tha, nhóm đang ai ở phê đôi mà rất là xa xa là tiệt. Sạch mà rất có krap tu bởi đây chia tha bó bật mà hà riêng. Cả bà giang nốt mà rất tăng lai nơi khả năng ủ xuyên, bà nọc bà nạ phê cho mà rất là xa xa. Cả bị ủ xuyên nơi tam bà rây bà nông năng kết đôi mà đây. Bởi đây chia có tra tha, nhóm đang ai ở phê tạ đào vô mà rất tăng ở nụ tiệt. Sạch mà rất krap tu bởi đây chia tha bó bật mà hà riêng. Mà rắc tăng lai bàn đặt tù ạp hay cho sát chương buôn sát đột tay đột xe nâng bàn ạp hay đà rửa ớt. Phải chế bàn krap, tư sạch mà rắc nâng tha, xong bây sát chương buôn đột tay nâng có dương ai ạp hay đà. Rẹp bà rôm bô đi sát bàn krap tù xua tư bà rì chế tiết tha mà hạ bò bật. Sát chương buôn bàn ạp hay cho bà bộ sát sla bà bộ sát nâng nông tắc nâng. Cua đò bàn ạp hay đà. Đại mình biết cả biệt biên ông bí bộ bộ mà nó đã được tế. Nói bê đạp ra mà hát sát bồn chân tới bà rì chìa cổ. Tọp tên đằng mà bà hàm hát sát bên thà xâm bây. Bộ bộ sát bạ xây. Xâm bây bộ bộ sát ở nơi khăn ông tất có dương ai ở phây đại. Chạp bí bê nông to tới bàn bà hàm rộng bồ rì sát bàn. Tu miên bà rì chìa nâng ao dư nẹ tăng nâng khăn ông sơ bàm. Xâm đại anh thô, ta đo bà rìa chìa, ta đo kẹo mẹ xây, ta đo rìa chìa bọt ra bọt rây bọt bụi priêm khăn nông nạc cơ bọt bụi cái hạp ở đây nâng ao chìa nẹ tăng nạc nông xâm prám chìa nẹ bọt bật thô, chìa nẹ khơi mẹ ra nạ phây khăn nông ca khẳng mộc cài bê bài thê riêng cài tới tất cản sô kê tệ phục Hai cơ bàn xâm rạ khăn nông ủ xuyên bọ bà rìa chìa bì bày thật ngài thang ao và ta đo bà rìa chìa Hai cơ hào bọt bụi Mà rắc tăng lai nâng mò Prap Tha bà rì chìa bàn ao dập hay Tha đào Bà bộ mà rắc tăng lai hai Châu nẹ tăng lai Nâng bàn nử Sẽ kết đầy rùi phót chạm Pì mẹ rà nạ phay chạp bì bì nâng tỏ tử Tháng ngày mỗi mê mà rắc nâng bàn Bà sốt côn Hay côn mà rắc nâng có bàn rụt lên Nâng khăn nông xâm nạ sát đạch mà rắc xe mô phí xa khả Lùm đáp nó mê mà rắc khơi con mà rắc rốt lên của bàn hàm thà con không thích lên khăn ông xâm nạ rồi bỏ sạch mà rắc mô vật xa khá bố sạch mà rắc mô vật xa khá nâng chia nẹ đè mình cua sạp cốc đè mình xâm bố ta đòi mê ta cả rà nà tê con qua bây giờ sạp cốc ta rốt lên khăn ông xâm nạ sạch mà rắc mô ni cổ rốt thẻ đè con để bàn chỉ vật nế bố Bạn sẽ đạch mà rắc nì cổ thẻ mà rắc nâng anh để chúi côn Bố bố cố để xài cốp chung bố sắp bó rõ rồi mình châm rãn Bố cố để xài cốp chung bố Bố cố biết rồi mình châm rãn Mình châm rãn thì Mê mà rắc nâng riêng bó rõ Bạp tay côn mà rắc nâng chạp bì bê nâng tay côn mà rắc nâng cổ lên Tại rốt lên khăn nông xâm nạ Vì xa khá sẽ đạch mà rắc nâng Mà lên để khăn nông Sẽ đạch mà rắc chung bố nì cổ thẻ bó nó Chạp bì bê nâng tay Đại bà rì chì ao dập hay tạ đào Mà rực tầng ốc tạ đào sát chương buôn chương bì khăn ông tật tầng ốc Bà bộ sát tầng ốc nơi bàn sạc đầy sọc Ất miền cà tộc Ất miền cà tụ cà tình phay khlạch Mẹ rà nạ phay y tê Sạch mà rực tầng bì khăn bàn bà chung khăn nha ham Bà bộ mà rực tầng lai thà Dương công tử si sâu công tử si sân tung bộ nà sọc lai công biệt biến Rồi bỏ bộ nà sọc có bây bỏ rồi phục Đã sạc chơ sạc bây khăn ông bây bằng nó Bộ mà rực tăng lai nâng có sạch đạp tàm Bị rồi bỏ bè bà rôm bộ để sạch chạp bì bê nâng tay lên Cho tử si sân tung nè sọc nè ế tiên hai
hai bà bụ sạch mà rắc nâng cơ bàn thập rạp nẹ sọc thà công phây công bạch sạch bần la bần ế tiết bụ bà bụ sạch mà rắc tăng lai nâng lên mộc suy sân tung rồi bỏ bà bụ nẹ sọc tiết hài nẹ tăng lai còn tạc cư chùm năm đăng thà cà lầy nế chì sài chì sân tung rồi bỏ nẹ bàn hài tiên bà bụ nẹ sọc tiên mà rắc nâng cư ọt biên biệt biên khía tờ vân tờ mộc đi sân tung nẹ sọc nâng cô lọ miên phai chân an chân tạc chấm nai cho bộ mà rắc cầu nơi bàn tam sáu ba chân tay cày mà tiệt mà rắc thằng lái nó cầu sập ở chân tay từ tam giật tha cam chân tay nạp để bị chôm bị chìa đạn nâng một chân tay bàn prasama samput mà rồi mà kêu bảo ông trung tra bị chìa đạn nâng chấp bị sạc hạ mà rắc nông cạn đó bàn mà chìa bị khọt tê bị tuột nâng bồ đề sát pram rồi nâng bàn chìa bồ đề sát bồ bị khọt tê bị tuột nâng ai chấm nay mẹ mới đặt non cá nó ban mọi chi bị khổ này chi miệt đa cô mà đặt cá sấp còn mà đặt nó ban mọi chi bẻ cô mà đặt cá sấp chấm nay bị chi non cá nó ban nhau chi bẻ hàn non đặt mà đặt chi này cột thẹn mà đặt nó cứ ban mọi chi bẻ sa ma sam put mà rom mà kêu này giờ này ai này non bị chi đó nó chọc tai bà bận năng anh nhom bà cả đa sang cả thuyền cùng lấy chấm đan poly.